everyone, welcome back to my channel. Chuan kasam hi ahua ka englawa ka khuya masia athur khuna nei hi englaw biakin ka ti kan khom zo ro asur na sal tuka boin asur na sal tuka chuan kan pa ka meeting akal box ya keima ina ka holam tur kha ro asur na sal tuka pan englaw engeo ka sai ka thein to englaw ro asur na sal tuka ka englaw auto po kha kan in theng a local theilawa englaw flirt ang hian englaw ar lo tam tuka dei ka ikona chuba ka samsung zong kha hu ga ga chuan hei ka tha aro nan hei malvina hey kan pa meeting office meeting akhana kala meeting business meeting an neya chana kala chuan alo holam kha ka phone ambience mola kanin hudon nya katia malina shampoo vel ka zo kha te kha kan le ngai nak tu train school ania chuan chu wang kan shampoo te kha zo be ka chu lei thori kan kal dona dirli chu ang lo na sa tu gro so na sa tu tun lai chu chuan mall chu kan thleng ta going to weekend ania ui a traffic lutuk mian tam me puyan tam lutuka chalo chalo agi hey Melvin chalo khom zau kha ka englawa korbo ka thlang lo hei in khom thom nain ka local ve ringot chuan Melvina shampoo na tur chun hei mother kera kallu cha shampoo और बॉडी वॉश दोनों खत्म हो गए नहीं यार नहीं दूसरा ले आओ फ्रेश वाला ले ले खत्म ट्वेंटी तो डेट का बोल रहा था या उसका बोल रहा था ये 2024 cho nên Melvin ati sat kan en lai me kan ya kan pan kan lo kan lok lo lai nia ati sat tur Melvin ati sat tur enila tia chuan ati sat khachu ala nia ma se kan pan englo lai sakila discount ani box ya tia chuan tun lai chu mo la hen discount ania chuan hi asai se kan hu zo lo ma se last rakhan staff khan 15 to 16 age t-shirt khamin pe ma Melvin hi kumri adania ma se apum hi tlemin liana chu wang chuan 15 to 16 age t-shirt hi aha chuan hi discount kan line kan pan ka half pant tur kan en ve tenga te chu half pant tur zong ve ma se size ka mulei lo wa chuan hei Melvin an englo ka apa ke kor en lai alo boring tur tu ka try rai box tia pa chak toro tinga tang englo arila cham tur tu ka chuan hei kan billing lai khania weekend wangin billing counter pokha akhatina khat ve ka chu wang chun dar kar khata chan ve ka kan kha ka chuan hei kan chwalai me Melvin an karil cham thil ayangu atia chu restaurant nge kan kaldon kha kan discuss kan pathumin chuan hei ka voice over ka pelawang ka tia ma se a background akhan music ha lo ri box si chu wang chun voice over ka lo ti hia long ka angaya chuan heta hian hei mala akbari an tin ka sha mala akbari o heta han kan tumi restaurant chon kan kala chuan hemi restaurant hi century enge BC before Christ nilo CE century restaurant ania and this reng hi before BC dish ania and serve zong hi chuan hi englo thil order khanglo unlimited ania chuan hei manager par khan nangni panin nia chuan in fapa hi half 50 half discount kan penga tia chu min neng lo like me kania min shil lai me kania chon hei eng cold drink kan order kha ka shelowa
a shan in ka sia ming te kha mak theile tu ka chu phang chu na minga kalau thengila melvin na ta kha chu ka sia in ka sia sea breeze nia chon ka ta le kan pa ta hi ka shemya lo ming kan pa ta hi pipli enge muni pipli nin ka sia ming kha mak nek nok lu tu ka chuan kalau thengil vek enge kan order ber kha ka shelawa chuan hi at kan pa ta kha tui barin ka sia a taste wise a prawns hey tuna min pe lai me ki prawns nia कौन तूने मिल पे की क्या है बाबू ये मटन चाप ही मटन चाप बनिया तूने मिल पे में की मटन चाप pafain washuman kala chuaning lo he enge ko kebab enge tikha ka shelo ka thengile to na kina kalo soi le dunya thil zong zong kai ka tes kha englo kai bera chuan enge kha ka ti chu thil zong zong kan ei bera chuan he tui ka ti ber ala ya han kel sahil kebab antian tuna itu tuan tuna milpe ki makbali mutton kebab makbali mutton kebab so ipo gorok ka sahi tham lo hai क्या बोल रही टेस्टी है हाँ लेकिन ये हल्का खट्टा होता है हाँ आपने खाया है ये हल्का खट्टा होता है अच्छा बैंगन का भरता भी मिलता है बैंगन का स्पाइसी भरता होगा अच्छा स्पाइसी भरता बैंगन का तेरे लिए मंगा दूँ नहीं मेरे को नहीं चाहिए मेरे को दूसरा चाहिए भैया आप बताओ ना कौन सा खाऊं मैं आपने खाया इनमें से कुछ अच्छा मुझे चढ़ा दो सूली पे बिहारी कबाबनिया चिकन बिहारी कबाब अच्छा मटन बिहारी कबाबनिया मटन का ये चिकन की तरह लगता है अच्छा वही कई मटन बिहारी कबाबनिया मेरे फेस में ज़्यादा वो मत करना क्योंकि छे दिख रहे होंगे chuan kenin kan order khala card kan order lawa kenin englo buffet type kha kan order chuwang chuan kan englo non alcoholic drink kha unlimited ania chuan kan pan boiling langa vel order a chuan ei main course kan ei lai me kan an main course po yak thele tu ka ming kha ka she to lo fish curry vel anin ka sha ma se ming kha amak thele tu ka chuwang chuan kalo thengil ve ka chuan pakhatcha ka sha chang chu chicken englo mutton biryani le hei kol nal hi mustard seeds an siamania tui khopan mutton biryani tui ka ti ber chuan hemi restaurant a hainga kan local kha mala akbari nya ponlam tangin intan kalo shoota chuan he kan lu englo lu dona chuan manager pan englo menu vel himin lo englo shila enge kan specialty enge kan signature dish ti vel te kha chona last cha khan englo hi kawa kan pan kawa eya kawa with honey and lemon anin kasya lemon ni lowin ser thlum an ti ro ang khanin kasya ming po ahemi an thing pu ya in po yaminga maklu tu ka chuwang ka sai tham kawa with honey nin ka shetlat englo kashmiri tea anin kasya chu a taste a po tu ya
chuan lemon po min pia heta ya sugar add lo without sugar ania honey cha chuan hi at last cha englo helam chu choi khama han sweet dish an e china ke man gulab jamun kan pa le kan ka fa pala khi ka shet to lawa ka theng hil zo vek chuan helai thleng turine ka vlog khi min lo like kula min lo subscribe ka next video kan mule